Cina. Terus juara 2 Cika. Iya, Kak Cika juara 2. Juara 3 Arsennya nggak hadir, ada Al. Ada Al. Gembira PPR yang ini. Ya, foto dulu. Foto dulu Kak Ayu. Ada sana. Ayo foto dulu. Nah, sudah? Lihat sana, lihat sana. Garis contoh yang merah di sini, sini geser. Nanti kalau foto nggak kelihatan nanti. Oke, ayo kasih Kak. Daka. Terus ada DA. Mama jangan foto sama Capek lo ya kalau nggak mau. Loh, sama isinya mele, mele. Gak apa-apa, kasih aja. Ya udah kalau nggak mau capek lo ya. Gak mau Kak. Kasih Kak aja, kasih Kak. Gak mau, gak mau. Vika naik. Terus ada Kian. Naik Vika. Cika. Vika. Si pojok. Kinara. Pina masih ke Pino. 8 hours later. Surprise. Dapat apa lo? Wow. Kado. Ayo kita buka sekarang. Bisa nggak? Bisa nggak? Dapat apa? Coba dibuka. Aku dapat kotak pensil Zak. Bisa nggak? Yang satu ya. Kalau aku dapat apa Mama? Tolong dibuka. Juara 2 kategori balita lomba pingpong. Ada pingpong. Wah, aku dapat yang es ya. Bagus ya Kak. Apa itu? Oh, dapat dapat kotak pensil sama buku. Baru apa lihat? Kotak pensil sama buku juga. Mama tolong dibukain. Ini juara 2 lomba estafet. Wah. Sekarang Dapat LP ya. Sama Kak Cika dapat buku juga sama kotak pensil. aku dapat yang LOL. EOL. Aku suka yang EOL. Ayo kita Coba buka dibuka. teman-teman. Oh, bagus ya.